Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fowler ba Buletin Ukas Iban 14 Ogos 2021. Batang berita. Perintah Sarawak udah nempa kerjasama enggau Opis Ekonomi Digital Sarawak SDEC dikena nambahka pengelaju internet ungkup proses ngisi penerang, vaksinasyen serta nyadi penyikap nyingkang ngagai renggat 3 pelin ngemanahka menua PPN. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah kerjasamanya berguna amat dikena mantu rakyat bak sesebengkah endur lebih lagi dibagi menua Limbang Gau Lawas. Dan dalam fasa ketiga, kita akan membuka sektor ekonomi kita. Umpamanya untuk pasar raya dan juga kedai-kedai makanan. Kita berkehendakkan pasport, iaitu ada dokumen yang mengatakan bahawa anda telah memenuhi 2 dos. Jadi ini kadang-kadang kita gunakan kad dan ia terpaksa diproses melalui IT. Sebab itu saya telah mengarahkan supaya pihak SDEC akan memberikan bantuan dalam untuk menyelaraskan dan menaikkan taraf kelajuan internet supaya kita dapat memproseskan pasport ini. Ia madah munyinya ngagai media nyerumah pejalai gawak ke Limbang sehari tu tadi. Dulu harinya, ia bisik ngulu awam pasal pemujur pengawal vaccination COVID-19 ngau projek pemansang bak Limbang. Bekawarinya ia madah Limbang dia tu udah bisik makmal molekular ti ngemuntang ke pengawal berperesa COVID-19 lalu ndak ibuah ngandal ke servis ari endur pukai. Makmal molekular ni penting, kalau tidak sampelnya dihantar ke Miri ataupun di KK. Tapi sekarang kita ada makmal kita sendiri yang berharga lebih 1 juta yang disumbang oleh kerajaan negeri kepada KKM. Dan ini mempercepatkan proses kita untuk melihat efikasi dan juga virus ini. Jadi ini telah dapat mempercepatkan proses kita. Berbak ngaunya, Kepala Menteri Madah, Limbang dia tu udah nyapai lebih 80% imuniti beraban, lalu andal semua peranak menuanya dekat serap divaksin ujung bulan tu. Dos pertama 91% dan dos kedua 88.3%. Bermakna you have achieved quite reasonable success in giving vaccination to people in Limbang with the achievement of 88.3% second dose. There are about a balance of 5,200 over orang yang belum diberi vaksinasi. Bermakna ada tinggal 5,000 lebih lagi. Dan saya percaya bahawa hujung bulan ini mungkin angka ini dapat dicapai. Ba'au media kesama, Kepala Menteri ngasai ke Rambai Jaku Ari Kebangsaan Malaysia siru ngundan reti kesama enggau penguat perintah mantu rakyat napi pangkak pandemik COVID-19. Kuya perintah udah mantai ke sekedar atur enggau inisiatif kelimpah nyendia ke belanja ke cukup besar sepenyampau 5.3 bilion ringgit ke pemaik rakyat. Bagi kerajaan negeri, daripada dana kerajaan negeri sendiri, kita telah mengeluarkan lima perpuluhan, Tiga. Five point three billion. tiga bilion ringgit. 5.3. 5.3 bilion ringgit, di mana kita telah membantu rakyat kita dari sudut bantuan bakul makanan, dari sudut kita memberikan diskaun kepada utility kita, dan ketiga kita membantu SME dan juga syarikat-syarikat perniagaan, selain daripada kita memberikan cash kepada B40 dan juga mereka yang terjejas. Maka tema Malaysia Prihatin ini Adalah menjadi budaya kita untuk membantu mereka yang terjejas oleh COVID-19. Dulu ari nya, muak ke pagi, Kepala Menteri bisi bejadi ke kelai nyuak ke Bantu Sarawakku Sayang BKSS 6.0 sepenyampau urung 3 juta ringgit ngagai 1996 iku pedagang mit enggau pedajak ke beregister ba Kaunsil Pelilih Limbang. Agihnya mungkur renggat keterubah ke dibayar kena Ogos enggau renggat kedua kena Disember 2021. Iya udah nya nyuak ke replika cek RM1,267,800 kredit mikro Sarawak ari Agrobank Pampang Limbang ngagai pengari 46 pedagang enggau ngemujur ke kelai nyuak ke bantu pemakai ngagai tiga iku penerima. Kepala Menteri enggau temuai di pebasa kebukai belak nyain pelah Kaunsil Pejilin Pelilih Limbang. Sebedaunya, Raban Pemesai Negerinya ngabas pengawal meri vaksin COVID-19 ba PPV Dewan Suarah Limbang. Sidak ke bisi datai kia nyengkau meraban penerima dos keterubah enggau sidak ti ngenap ke tucuk dos kedua. Belak bisi datai Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan, Menteri Perintah Menua enggau Pengawal Berumah Sarawak Dato' Sri Sim Kui Hian, Sekretari Perintah Negeri Dato' Amar Jaul Simeon serta kebukai. Berita udah tu. Inisiatif perintah nengah projek saluran dekat dikemujur ke empat buah agensi hari Perintah Negeri enggau Perintah Besar. Agensi ti berjalai ke inisiatif saluran tu ianya Sarawak Multimedia Authority, Sarawak Rural Broadband Network, Sarawak Digital Economy Corporation, Digital Socio-Ekonomi Sarawak Information System enggau Jalinan Digital Negara Malaysian Communications and Multimedia Commission. Sidak ke bekerjasama dengan Komiti Pemansang Infrastruktur Digital ti ngemata ke perambu berjalai ke pengawak serta matau infrastruktur digital. Agensi itu mega bersaup nentu ke sinergi nguna pengeraja asal enggau ngemujur ke inisiatif saluran. Nangkan kenya, hari 7,000 itik tiang pemancar ke dipelabak ke dekat didiri ke dikena meri servis ngagai selampur menua Sarawak bisi 3,471 tiang pemancar udah tembu kenyawari mobile network di penyadi bak negeri itu. Kelimpah harinya, 1043 tiang pemancar dipelabak ketemu ujung tahun 2022, lalu laluh 2486 agi dekat tembu bak tahun 2023. Biar mega bungkur 4G bak negeri itu ianya 54.2% alai Sarawak dekat nyapai 93.6% bak ujung tahun 2022. Penerang silia pasal peratus bungkur 4G ke dia tu enggau ke ditagak manggai ujung tahun 2022 bak tiap pelilih menua di Sarawak bakal di ayan ketu. Bungkur 4G ke dia tu enggau bungkur ke ditagak manggai ujung tahun 2022 bak pelilih menua di Sarawak bakal dia ian ketu. Nampung si berita. Komiti Penyangga Penusah bagi menua JPBB Miri dekat nyidik raban orang ke bedau nerima tucuk vaksin nengah cara numbuh ke Task Force tau ke Komiti Khas Bak Lima Pelilih. Menteri Berkuasa Bak JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin nengah sebengkah peterang media kemari mada. Genap Komiti Khasnya dekat bertuai ke Pegawai Pelilih Enggau di Saup, semua agensi ngau megak rela bak pelilih menua diri. Kena ke adun senadinnya, orang ke berumur 18 tahun bak tahun tu atau ke ada bak tahun 2003 sudah boleh datai bertucuk vaksin COVID-19. Komiti Khas Bak Renggat Bagi Menua Miri dekat bertuai ke Residen Miri serta disaup Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS nyadi Sekretariat Enggau Datuk Lee selaku pengerusi. Nyadi itu antara tujuh penumbuh komiti khasnya. Udahnya, perambu program ti deka diatur komiti khas tu iya nya. Datuk Lee mega madah, iya udah minta semua opis enggau ejensi perintah, pengaji sereta opis rela meresa sekalika pengereja pengawa tauka kaban sida udah betuchuk vaksin. Ku iya, semua pengaji sekalika sektor ladang enggau ke bukai patut nentuka pengereja pengawa sida udah divaksin. Ngagai sapa ke bedau betuchuk vaksin patut datai terus ngagai dini-dini PPV orang periman ba Pelilih Miri nyentuk 31 Ogos tu. Ba sebengkah agi endur, Datuk Lee ke mega ADUN Senadin kemari bisi nyuaka agih projek mit menua pesisir MRP ngagai Tadika Hikmah Bagi Menua Miri. Agih MRP nya dikena ngatur program ninting taun ungkup taun 2021. Kelimpah ari nya, Datuk Lee mega bisi nyuaka sabun hari ngagai Tadika Hikmah di Miri dikena nagang pengelekai pandemik Covid-19. Ngalih ngagai berita di Belaga, urung 124 pengari gerempung ukai perintah NGO nyengkaum JKKK PIBG enggau Rumah Sembiang ba sitak nya nerima chek projek mit menua pesisir MRP ari ADUN Belaga Datuk Liwan Lagang sepenyampau RM2,132,500. Kelai pengawa nyuaka chek nya dikemujurka Datuk Liwan empu ngagai pengari semua penerima Temenggung Ajang Sirik bepalan ba bilik aum Opis Pelilih Belaga kemari. Menteri Muda Utiliti Bekal Karan Menua Pesisir nya ngelalau bala penerima patut nguna manah geran MRP nya ke pemaik semua. Ku iya, JKKK mega dilalau patut nerang ngagai mensia mayuh kini penunga agih belanja nya deka diguna. Dikena ngujungka berita malam tu, di menua Pusa urung lapan iku nembiak ke mujur nampung pelajar ngagai Palan Pelajar Tinggi IPT nerima bantu pelajar ari Kaban Parlimen Batang Lupar Datuk Seri Rohani Abdul Karim. Pemeri nya disuaka pengari Datuk Seri Rohani, Kaunselor Datuk Lim Kian Chun bepalan ba Opis Pelilih Pusa kena Hari Empat. Bela bisi datai ngemataka pengawa nya, Pemangku Pegawai Pelilih Pusa, Bujang Ladi kelimpah bisi nyuaka bantu tulung orang rabat. Dulu ari nya, Bujang bisi nyuaka bantu barang pemakai ungkup klien Ejensi Benchi Dadah Nasional ba Pelilih Pusa ke putus penatai pemisi ketegal atur mindah betagang PKP. Pengawa nya diatur nyerumba program bantu pemakai ti berambaika jaku Sikit Sama Dirasa, Banyak Sama Dikongsi, OSC Meets, Pelilih Pusa 2021. Bisi 15 iku penerima ke udah dipilih nerima bantu nya datai ari Kampung Pusa, Beladin enggau Maludam. Naka tu dulu Belitin Ukas Iban begulai enggau aku Chris Ben Fowler enggau bala kru Belitin. Berita ke selik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas channel di YouTube.